Let's hear you babble. No, that's not what I want to do. You go ba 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 ba. Oh, da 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 da. Well, I know you can do that. Go ba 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 ba. Da da da. Your mother's right. Now you shut them up. Get the camera out. Talk, Nick. Let's hear you babble. Da da da. Go ba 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 ba. Come. Go ba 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 ba. That's right. Go ba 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 ba. Babble, buddy. You gonna talk? Da da. Ba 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 ba. Da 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 da. Do it again. Go ba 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 ba. Do it. Go da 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 da. Da da. Say it. Da da da. Oh, not mommy's hair in your mouth. Go. Da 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 da. All right, good.